Dari ketinggian, tampak pemandangan megah air terjun Niagara yang memisahkan perbatasan Kanada dan Amerika Serikat. Deru air yang jatuh deras menciptakan kabut putih yang menyapu ke udara, mencerminkan kekuatan alam yang luar biasa. Sungai berwarna hijau kebiruan mengalir deras, memutar pusaran di tepinya. Jalanan di sekitar air terjun dipenuhi kendaraan dan wisatawan yang penasaran ingin melihat keindahan ini dari dekat. Dalam gambar ini, kita seolah ikut terbang bersama helikopter, menikmati panorama dari sudut pandang yang jarang bisa dinikmati. Jauh di kejauhan, hamparan dataran dan kota-kota kecil terlihat, memperkuat kesan betapa besar